Arnam, O Hemphi Arnam. O Hemphu Arnam, O Hemphi Arnam. Pirthe sonse thek abang. Monit sonse thek abang. Pachetang, pachetang, kiri kesang. Pirthe adang. Pachetang, pachetang, kiri kesang. Pirthe adang. O Hemphu Arnam, O Hemphi Arnam, O Hemphu Arnam, O Hemphi Arnam. Nelimen Samili Nengpi, lapu ke neli sopi lo. Neli sopi keso si ladak si nangchelang. So-arlo pusitame, lason ok nangduk avedet pu aman ke dak si nangchelanglo. Tumi arnisi vet kevang si, keso ne kechoklo. Anke hospital pine hui ta ponlaplo, anta memedetlo. Madak ke si along kevang si pine do. Hospital ponlo, ningkan krehini aphi si selang ikoklo, la-an ke ke-onglo pu nelitum ta ko-an ne kamatha, aman ke Facebook along pine along theklong amat. Dak ke KCA along si kevanglo, anke tumi arnisi vet si chokdetlo. Churuk parlo. Ne er non bang. Kardom, neli kachinghon Hemphu Mukrang Pira Singja, Karkli Kaphijo arat do-an. Si pini abangke arni kemenei arni pusi neli mathadam, la ser banta bohot kipi pen Arnam aphan chongduk chudive pen Karbi akhei akesung nangpajok untha pujo padap Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA pen nelitum saru sarhan pulok puche lunsepi ubokpi kakre pen chenglok kaduk kave kuru kulak do-an pen itum chethan chimum pen Arnam aphan choningri choninglak pen kesung keboi aphan nangpajok pitha pu. An arni pen itum kehang kachoningri pen pini ke nelitum aphan kechengsi borme borkan arni pusi nelitum mathadam. Pini pu alangli Samili Inglengpi asopi kesung ke aputhak alangli arta ningkan isi ra chiklo jonni anlo. Amen lake Rengsibon Kramsapi. Alangli so-arlo puvoiphit sitame so-arlo ot mane so-arlo kenangji ason an aseng ason chok-ik-edetlo. Udampara alam ali labangso so-arlo puvoiphit sitame so-arlo pusita adim avedetlo. Lasi labangso adim avedet pen Arnam aphan chongduk chudive si patumi arni alangliphan langlo. Non abangke so-arlo apun achak chok pamelo, adim aklong dolo. So-arlo puvoiphit sitame non abangke choklimlo. Lasi alanglitum helo, alangli ke alangli sarpi-iklo. Si Arnam akanghon lo lake. Sonte alangli so akai abangke kopi tong cheplang pone. Doctor along damlo ningkan krehini aphi si lang nangji pulo. Seta ningkan krehini aphi an kelang putangte methang chetherak chephere che-ingringpo. Lasi pine so chomatha mo pine aning nangthin kaphere dokok na pu kamatha pen ajok apai atum abang sitame asarpi samra atum abang neliphan nangthanlo phu. Neli sopi lapuson sondet. Sondetlo lapu helo. So-arlo puvoiphit sitame neli adim theklongledet lasi pi cheplang puma. Amatsi to tangte pu amatsi atumi amatsi langlo. Bangso kelang pen atumi amatsi, dak amatsi adim ta theklonglo, dak amatsi dokoklo, Arnam aphan domlo. Oh, ya, lapu alanglitum hakhilo, ok kangduk pulo. Na, atumi amatsi dokoklo, atumi amatsi lake. Hem pen kevan ke ave chin. Hem pen kevan ke ave. Kai arni ta langbomlo, api atum abangke langbomlo pulo. Dak nangle pen amat dokok. Dokoklo, lasi Arnam akanghonlo. Lasi kaduk kave a-Karbi arat aphan pudai abangke, ilitum cho-arkli chophi-o, Hemphu Hemthe aso, Mukrang Pira Singja pen than thili Arnam aphan ilitum chepamepik nangji. Lahai akesung kemanghu meme ilitum aphan, mo non aphi mo non seta kavedetji aphan. Lapen kaduk kave akeso ke-un-e sitame KKCA Karbi Kurusar Chingrum Amei along nanglitum nangchepaklang-ik tame. Lapen kemeji aphan nanglitum sitame neli along tame Arnam amen ta ram rapet lonang, seta nangli hem salajong seta nanglitum ta hem along seta Hemphu Hemthe amen ta ram-ikver non. Arnam nanglitum aphan keso ke-un-e kaduk kave ta nangpajok pon lonang. Pini nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pini hakhi kipi arni ke nangli bidi asar, Karbi Kuru Sar Chingrum Amei tiripi along alangli bidi asar nangchetongdunlo, pen pu alangli keso chelang ta do, lasi nelitum pini hakhi alanglitum pen chipi-etlo, lasi alanglitum hakhi chipi aputhak pusi nelitum pen ta puthot lam klar abangke alanglitum kepachobei kali, lake ahokpetlo pusi nelitum ahokpet emek inut theklong pusi pachobei ta kali, tali alanglitum helo keso nangchelang. Lasi nelitum ahin pen Hemphu Mukrang Pira Singjang pen Than Thili Arnam Hirjume Hang pen Karbi Kuru Sar Chingrum Amei tiripi neli keso kelang abang ahin pen, kurupo ahin pen nangtum aphan lapu-ansi lamthe paklar pen pajut-ik koklo, kardom.